যেনেকে যায় তেনেকে আপুনি তালত গ'লে হ'ল। মানে ঘূৰি পকি গৈ বগলী পালে। হা? কোনে বজাব দিছে? Amen chini ma? Jorsing, Jorsing Tokbi. Oh, Jorsing Tokbi. Koson nangsi kepho longlo? Mane, ladak arnisi hem angtar char kiji pulo. Patumi vanglo. Pinisi vang. Masi Patmon arlo si kevang po dap 10 baji. Pedapsi vanglo, kalang. Pedapsi vanglo. Amatsi pedapsi charkilo, dak pensi charki pendet mat. Latum Birla si do mati di. Ta hem abangke, ladak Phuloni Sondro Sing Timung ra. Netum rong asilo. Pen asarbura amen ke Mensing Tokbi pu. Oso amen abangke Jorsing Tokbi. Te non la kithila do abang amen ke pine? Jorsing Tokbi. Jorsing Tokbi. Latum lasi charkidet pen ma hem pen bar amatsi banghini korte te chethapon chong. Kasolai abangke la TV abangsi solai pon bon. Amatsi alak pleng abang chethapponlo. Amat aphi pen hala sangti truck abang patongdun phit pu bon. Amatsi laso accident longlo. Amatsi alangphan abangke, kopai lang, kopai lang kelangno penlo. Oi, aphusi patong rai railo, keng ta patong rojut detlo. Bike amokha ta patong rojut detlo. Bike kelangnolo. Amatsi la kadokave nelitum family matangte rong asi pen kachiningri abangke lahenlo. Labangso truck aphan sitame ilitum aron ateng pen labangso kangsai kelongji aphan abangsi nelitum abangke law and order aphan. Tangte nangtum Phuloni homosti lo mati de? Oi. Oh, tangte Phuloni homosti nangtum IEM Kangbura Killing aphan nangtum kopilo kachiningriji kante? Oh, Kangbura Killing aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council, IEM Phuloni Kangbura Killing aphan chiningriji abangke lahenlo. Alanglitum sitame lapuson accident law and order pen danglo, kadokave pine sonamo nangcherapdunji aphansi alanglitum aphan ta chiningri pon. Tuna koson pen kepho-iklo? Koson pen na, ghotona mane ta phone nangkot masi kevang iktong ya le he. Kevang along ke accident ya le he, Bheta along bojar hala dak. Along accident det ya le he. Kela si kevang iktong along ke manghu mangram si kevanglo chinine le ya. Koson ne. Anke aphi khobor longlo, oh, Jorsing Tokbi si accident det ya le he. Sina anang pali pulo si. Thana lo si aphi. Nangli bang kopin Jorsing Tokbi mepi along kachepho ne? Jorsing Tokbi ne ik lo. Mane ne kasar suku he. Oh, oh. Itum ne ik lang. Te nangli men kopin ne de? Ne men ke Waisong Tokbi. Arong ke? Chandra Sing Timung. Kopuna ne lake? Phuloni. Phuloni. Agency pensi. Oh, oh, oh. Kalau bu.